West achukthaini je lukurok, chini Tiprasa dophani lukurok jotono oro dole dole phailai tongo, ebong 2tani bisingo phai sokphaibainai jotono. Omporeng chini panda chwng suru khai rwnai. Oro chwng target nahamani hwnkhe prai 50,000 target. 50,000 oro joto lukurok o matho hai happainai, ebong oro chini bubagra phai manjak phainai, chini West Lok Sabha achukthaini candidate chini borom gwnang Sir Biplab Kumar Deb bo hai phai manjak phainai. Je 19 tarigo je West Lok Sabha achukthai je vote wngnani bagwi no prochar tei o jonosabha lok kutum panda oro tini kotor khe khaijaknai. YTF rokni bwkhaktwi bomo hai luajimung hai khe ba bwswk rok borok phaino sir? Biyang biyang ni borok? Chwng oro West achukthaio je khopjaknai seat, jemon Simna, Mandai, Mohanpur, Bamutia, yang Santir Bazar, yang Killa, yang Kakrabon, yang Takarjola, Gulagati, Chorilam, Bisramganj, ayang joto jagani no lukurok phai manjak phainai. Lukurok thani kaisa bwkha bisingo kisa doubt kwlai tongmani ba swngmung achai tongmani. Biplab Deb no chwng bahai khe vote rwnai, kebo public sai tongo mwtai rimani yagulo se chwng ma rwsinai. Aswk din yagulo Andhra Sabha vote rwi phaimani, CAA ni protest khai phuru bo haino bo guli rijak. Tabuk chwng bahai khe thansa rally, thansa gathering, omo hai. O, main gate o aswk jam ta khaidi, takhuk nini kaisa gari a main gate gana o, aro ni normal gari, bathak khlai khe gate yakarwi bathak khe chong. Tamo sini yang public hapna nangmani bagwi gate o kaisa phano gari ta bathak di, chini town council volunteers rok, norok kisa bai thani khaijak bai di, gate o main gate gana o. Jesphano bathakna nangkhe kisa side khe bathak di, amai khe chao. Amoni bagwi joto sini volunteers rok.